Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Bilangan 3. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup agar sesuai kehendak-Mu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Anak-anak Harun. Enda me keluarga Harun ras Musa, tupung Tuhan ngerana man Musa i Deleng Sinai. Lit empat anak Harun, Nadap sintua, Abihu, Eleasar ras Itamar. Kerina anak-anakna enda iminaki ras itangkuhken jadi imam. Tapi Nadap ras Abihu mate tupung ipersembahkenna api si la badia man Tuhan i Gurun Pasir Sinai. Anak si dua kalak enda la lit. E maka Eleasar ras Itamar jadi imam tupung Harun nggeluh denga. Kalak Lewi itugasken nampati imam-imam. Nina Tuhan man Musa, "Babalah suku Lewi ngadap janah tugaskenlah ia nampati Imam Harun. Dahinna e me ndahiken dahin-dahin si iperluken i bas Kemah Perjumpan, ras ndalanken tugasna guna imam-imam ras guna perpulungen e kerina. Ia arus ngurus kerina alat-alat si lit i bas KemahKu ras ndalanken tugasna guna kalak Israel si debanna. Ia ertanggung jawab nampati Harun ras anak-anakna saja ngenca. Harun ras anak-anakna arus itugaskenndu ndahiken dahin-dahin keimamen. Kalak si deban si ncubakenca ndahiken dahin e arus ibunuh." Nina Tuhan man Musa, "Genduari kalak Lewi enggo jadi sikerajangenKu. Tupung Kubunuh kerina anak sintua kalak Mesir, enggo Kupeserap jadi sikerajangenKu anak sintua i bas kerina keluarga kalak Israel, ras anak si pemena i bas kerina asuh-asuhen. Genduari suku Lewi enggo Kubahan jadi ganti anak sintua bangsa Israel, jadi sikerajangenKu. Suku Lewi Aku empuna, Aku kap Tuhan." Sensus kalak Lewi. I Gurun Pasir Sinai iperentahken Tuhan man Musa, guna nuratken suku Lewi rikutken si ersenina sada nini bage pe si sada keluarga. Si isuratken e me kap kerina dilaki, mulai i bas umur 1 bulan ku das, janah bage me ibahan Musa. Lit telu kalak anak Lewi, Gerson, Kohat, ras Merari. Enda gelar-gelar nini-ninina si sada merga. Gerson lit dua kalak anakna, Libni ras Simei. Kohat empat kalak anakna, Amram, Isar, Hebron, ras Usiel. Janah Merari lit dua kalak anakna, Mahli ras Musi. Enda me nini-nini sada keluarga si sada suku. Si bengket ku bas terpuk Gerson e me kap keluarga-keluarga Libni ras Simei. Teremna dilaki si umurna 1 bulan ntah pe lebih si isuratken e me 7.500 kalak. Terpuk si enda erkemah arah bagin barat i pudi kemah e, janah si jadi kepala terpuk e, e me kap Eliasap anak Lael. Terpuk enda ertanggung jabap kerna kemah e, tarumna si arah bas ras si arah darat, kire-kire guna dalan bengket, kire-kire si jadi bide kesain i sekelewet kemah e ras batar-batar, bage pe kire-kire dalan bengket ku bas kesainna. Terpuk enda ertanggung jabap ngurus kerina dahin si lit hubungenna ras barang-barang enda. Si bengket ku bas terpuk Kohat e me kap keluarga-keluarga Amram, Isar, Hebron, ras Usiel. Teremna dilaki si umurna 1 bulan ntah pe lebih si isuratken e me 8.600 kalak. Terpuk si enda erkemah arah bagin selatan kemah e, janah si jadi kepala terpukna e me kap Elisapan anak Usiel. Terpuk enda ertanggung jawab kerna Peti Perpadanen, meja, nahe lampu, batar-batar, perkakas si ipake imam-imam i bas Ingan Si Badia, ras kire-kire si i bas dalan bengket ku bas Ingan Si Badiana kal. Kalak enda ertanggung jawab ngurus kerina dahin si lit hubungenna ras barang-barang enda. Kepala suku Lewi kerina e me Eliasar anak Imam Harun. Ia ertanggung jawab ngawasi kerina kalak si ertugas i bas Ingan Si Badia. Si bengket ku bas terpuk Merari e me kap keluarga-keluarga Mahli ras Musi. Teremna dilaki si umurna 1 bulan ntah pe lebih si isuratken e me 6.200 kalak. Terpuk si enda erkemah arah utara kemah, janah kepala terpuk enda e me Suriel anak Abihai. Kalak enda itugasken ertanggung jawab kerna papan dingding kemah e, beloti-belotina, tiang-tiangna, alasna ras kerina perkakas kemah e. Ia ertanggung jawab ngurus kerina dahin si lit hubungenna ras barang-barang enda. Tambah si e, terpuk enda pe ertanggung jawab kerna tiang-tiang bide kesain si arah darat, alasna, pantuk-pantukna ras tinalina. Musa ras Harun bage pe anak-anakna erkemah i lebe-lebe kemah e arah timur. Kalak enda ertanggung jawab ndahiken dahin-dahin si lit i bas Ingan si Badia guna bangsa Israel. Kalak si deban, si ncubakenca ndahiken dahin i bas ingan e arus ibunuh. Teremna kalak Lewi dilaki si umurna 1 bulan ntah pe lebih si isuratken Musa rikutken terpuk-terpukna alu perentah Tuhan, e me 22.000 kalak. Suku Lewi jadi ganti anak sintua bangsa Israel. Nina Tuhan man Musa, "Kerina anak sintua bangsa Israel Aku empuna. E maka suratkenlah gelar kerina anak sintua si dilaki i bas bangsa Israel si umurna 1 bulan ntah pe lebih. Tapi jadi gantina Kubuat kalak Lewi jadi sikerajangenKu. Aku kap Tuhan. Bage pe Kubuat asuh-asuhen suku Lewi jadi ganti kerina anak si pemena i bas kerina asuh-asuhen." Iikutken Musa kata Tuhan, e maka isuratkenna kerina anak sintua dilaki si umurna 1 bulan ntah pe lebih. Jumlahna kerina lit 22.273 kalak. Nina Tuhan man Musa, "Genduari endeskenlah suku Lewi jadi sikerajangenKu nggantiken kerina anak sintua dilaki bangsa Israel, janah endesken pe asuh-asuhen suku Lewi nggantiken anak si pemena i bas asuh-asuhen bangsa Israel. Erkiteken anak sintua bangsa Israel buen 273 kalak asa kalak Lewi, e maka arus itebusindu anak-anak si lebih enda. Guna tep-tep anak arus itebusindu alu 5 duit pirak sue ras ukuren si nitetapken. Jenari bereken duit enda man Harun ras anak-anakna." Ipatuhi Musa kata Tuhan, e maka ibuatna duit pirak, buena 1.365, jenari iberekenna man Harun ras anak-anakna. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu yang telah kami dengar, ya Bapa. Ajarlah kami mengerti akan firman-Mu ini, ya Bapa. Dan tuntunlah hidup kami, agar hidup kami sesuai dengan kehendak Tuhan, agar hidup kami dapat menyenangkan hati Tuhan. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.